Ve arkadaşlar bir değinmek istediğim konulardan bir tanesi de şu, bu bronşit dediğimiz, arkadaşlar bronşlarımız tıkanıyor ve nefes alıp vermemizi ve yürürken daralmamızı, sıkılmamızı sağlıyor arkadaşlar. Onlar için de rahatlamamıza birebir diyorum arkadaşlar. Doğal bir yöntemdir. Tabii ki doktorumuzla görüştükten sonra, tıbbi tedavi yöntemlerini uyguladıktan sonra hiçbir yan etkisi yoktur. Neden yan etkisi yoktur diye söylüyorum arkadaşlar. Kendisi zaten kahvaltılarımızın vazgeçilmezi. Yiyoruz. Yani böyle yediğimiz için zaten hiçbir sıkıntı, yani zeytinyağını zaten yiyoruz. Hiçbir sıkıntı görmüyoruz. Sadece ve sadece alerjisi, yani bunda alerjisi olan insanların kendilerinin değerlendirmesi, doktorların değerlendirmesi gerekiyor. Onun dışında bizim anlattığımız yöntemler ilaç reçetesi değildir arkadaşlar. Doğal bir yöntemdir. Fayda sağlamak için anlatıyoruz bunu. Bu da kantaron yağı arkadaşlar. Aktarlardan bulabilirsiniz. İnternetten de yazarak da bulabilirsiniz. Biz şu an için bir satış yapmıyoruz. Sadece size fayda sağlamak için bunu anlatmak istedim. İçerisinde bak, gördüğünüz gibi kırmızı renge dönüşüyor. Zeytinyağı sarı, bu kırmızıya dönüşüyor arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar. Göğüs kafesinizin üzerine özellikle bir hafta boyunca uygulayın arkadaşlar. Uzun soluklu nefes darlıkları, boğulmalar, nefes alamamalar, öksürmeler, kuru öksürmeler, ondan sonra aşırı terlemeler, aşırı soğumalar, bunlara kesinlikle ve kesinlikle bir hafta içerisinde, bak size bir hafta diyorum, bir hafta içerisinde rahatlama sağlayacaktır. Tamamen bitirir demiyorum arkadaşlar. Rahatlama sağlar diyorum. O yüzden doğal yöntemleri hayatınızdan çıkarmayın. Hayatınızın içerisine alın arkadaşlar. Benim de umarım size bir faydam olur. Faydam olsun diye uğraşmaya çalışıyorum. Zeytinyağı ve kantaron yağı, ikisi de doğal. İçerisinde sadece kantaron çiçeği bulunuyor. Ve ikisinin bileşeniyle birlikte muazzam bir ilaç olmuş oluyor işin açıkçası arkadaşlar. İnşallah şifa bulursunuz. Ailenizde büyüğünüz, küçüğünüz, sevdikleriniz kim rahatsızsa onlar için güzel bir şekilde uygulayabilirsiniz. Umarım arkadaşlar tüm sevdiklerinize şifa olur. Kendinize çok iyi bakın. Deniz Yıldızı'nda kalmayı, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.